Na salamu. Ngasina mada ndraru pvanu, nderizindjiao pvanu watukufu wa Komori. Mdjo urishiliya pvanu, wadjo koridunga pvanu, insha Allah. Ye mada ya mwando nde siasa yendao harumwa ye midji ne mabavu. Iyo nde mada ya mwando ridjo koyalisa. Ya pvili pvanu tsamba mirongozi pvanu, Mnyezi Mngu hadjaaliya ila mirongozi, ndjambilwao ha Fatiha, sha Mnyezi Mngu hadjaaliya iraisi osiku wa leo, rangu djana hundra leo ze ndrongoo, iraisi ka kweli ze ndrongoo zifanyishiha. Ya raru nde ma position ilo harumwa ye daula ya Komori, watsoruma mndru watsohenda, izo rizamba pvanu juzi, ngaridjo ziredjeyi. Tosa na salamu na zimwendeleni watukufu wa Komori. Hamwando ngarindjiao harumwa ye position ya Komori, wa Komori, mlo ndani no mlo pvondze, ya ukaya ye position ilo leo harumwa ye daula ya Komori, bo wa Komori, rasi, rilo harumwa diaspora, ro wananyasi walo Komori. Baada Azali nge numéro 1, ye position ya Komori ngwao numéro 2, hususwan nde wandru wanu wakaudja warimenyele mbwana inu, ya ukaya rangu Mwinyi Baraka Said Swalihi, udja Kiki, udja mze wahatru Abdullah Swef, idja mze wahatru Burhani. Wandru wao wadja wadjihantsi ukaya ngwa opposition ya udai le Komori, na pvwe Komori ngende zama. Watukufu, na mbwe matso. Aukaya inna lillahi inna rajiuna, bo wa Komori. Mswiba usaureme masiwa. Owandru wanu, ike Mnyezi Mngu haridjaaliya wa Komori, riwanilao daula haki, harumwa entsi yahatru. Rwalo ndani, rwalo pvondze. Owandru wanu, ekaya le fudjari la Assoumani Azali ngilo ye silili be, wanu nake a wandru wanu, haka wandru warimenyele mbwana inu, yadjo kapvasa mwana Mkomori ngurohush, mwana Mkomori nguone zamanke harumwa ye daula, mwana Mkomori nguone tsiyo, mwana Mkomori yadjitsahe. Wanu wadjo wahimiliya le fudjari la Assoumani Azali, wadje warimenyele mbwana inu, katsina direction. Hauka tsi zamba ukaya bo Mwinyi Baraka wandzo wende harumwa ze voti zinu, djitamke wawe, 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 wende watre candidature, yapvo kayina umenya. Kiki udjitamke utriye. Nyontsi piya mwambilwa, sha mtsende mrenge madjaya yatsambaliyo omidjini iho, wandzo mba indru wale, mwende mwarumiya, maudu mdje mtriye mbwana harumwa emidji yahatru ne mabavu yahatru, na nyinyi tsanu. Nguna ubariki bo Abdallah Abdou Hassane Agwa. Nguna uhena muwa bo Abdallah Abdou Hassane Agwa, haukaya zo kweli, Mwinyi Baraka kana kaurenga zwi 300, hayina mwezi, yake harumwa embwana inu ye wane. Ha? Kana uka harumwa embwana inu ye wane. Leo mzima kana uka harumwa embwana inu ye wane ha nvu ha mali. Kana ukaya. Ha wanadamu riwadjuwa uka wanadamu wanu. Walo tsona ngari harumwa en direct yali tsena walo para wandru. Wanadamu wahundra mishahara ya faida mbili, wakwana uhima, wambe ngwariwaniliyao ha nvu. E Mwinyi Baraka utsorenga she isiwa sha Ngazidja, maha 5, hundjila ze mali zaka ha dunia piya, kutsushinda hundra mdji, kutsushinda hundra bavu, kutsushinda hundra mndru sawa na Fanu, yende pvwele fudjari la Assoumani Azali ye nguo ya sabakisha, izo ndrabo. Hau Mzimba, hau Kiki, ye Kiki kudja tsoka urenge Moroni ye piya, ya komiyono ni habo Kiki. Wakana jeshi wakaluna samvina na uwani kabange wa hino ndje midjini yahatru wariwa. Kuno shinda na majeshi mararu ya bo Kiki. Wo mndru wa blara Kiki République. Wabaliya shombo ya bwendo wa le fudjari la Assoumani Azali na Fakir wa Mradadi na Belu na Msaidie. Izo ndrabo ngamrumiliyao ye twaifa la Komori shari sari mrambuwani. Mnyezi Mngu nahena mu Abdallah Abdou Hassane Agwa. Hauka utowa siri wana wa Komori watsuko uzidjuwa. Leo rizidjuwa bwana wa Komori, zila Abdallah Abdou Hassane yazamba, izo kweli, kihapvulwa ne le fudjari la Assoumani Azali, ili yamenye bwana. Mwono kaya, mzimba hadjirenge miadi ukaya ngwendo ya repoza harumwa mwaha. Haono kaya henda mla kawala, kwana uribula ribile kaka mdjeda bo mzimba. Mzimba hanikwa ze mali zahe. Hadja harengwa wananyasi ya watari mwa voti. Opération yahe ukiri. Ehe. Yapvo kandru wakoso wananyawo, wandru tsahe Komori swama hakari fanya nyayi. Riandise mbwana, sha tsani mdja mivuvuni tsena, ngamwandzo nde mwarenge peuple ya Komori, mwisena ngamani, nde mdjo hende safara leo. Ngari shemelezi za wana wa Komori ha jimla. Uka Mwinyi Baraka Said Soilihi, hatira he peuple comorien. Kiki hatira he peuple comorien. Toto Buruhani hatira he peuple comorien. Abdou Soefo hatira he peuple comorien. Ne heni mri ya shangiria. Wandru wanu wenda harumwa ze voti zinu. Watira he peuple. Karina wa avance hata. Risa rindjia harumwa. Pvahanu kaya. Renga rezi pia rizirenge pvanu, za hufanya ukana muo, nile Komori kendo, ridje rihundru wanadamu wa mada wao. Mimi ngamrongoa miadi pvanu kandjafa ngamina muo. Bo howe hayati hangu. Mwinyi Baraka Said Soilihi no wananya. Na mdo tsatsa ya Komori, djeheli ritsatsa umanga, bo le fudjari la Assoumani Azali, yatsohandza yaone mwana Mkomori, na hindru yarenga miadi ka ngudjo ripvweziswa. Sha nyinyi pvanu, ngaridjo mpvuwani mtsanganye ne za Assoumani Azali, hauka kamdja sikine Komori, kamna usikine Komori. Isa rimrambuwani bo wa Komori ukaya, wanu ngwafanyao hazi ndawo ne le fudjari la Assoumani Azali bo wa Komori. Ngamwoneze tak tak wazifanya pia, nili wangamize Komori. Fahami, hutukuziwa, hutukuziwa ni Sambi, uhimia nkodo ne Sambi yafe prison, bo Fahami. Wa Komori nambuwe matso mwone ba Abdallah Abdou Hassane, hatowe siri yakaya pvaziwa o wanadamu wanu bo wa Komori. Tosa na salamu nazimwendeleeni bo wa Komori. Kwezi watukufu wa Komori mdjo unangalia pvanu, wadjo unangalia. Ngarongozao o wandru wa siasa wahe CRC, wahe Bambao. Leo ngarindjiao harumwa e siasa yahe CRC ya Bambao. Haukaya bo wa Komori. Ngamwonao ye niyambi yafanywa ne CRC, yandze Bambao idzihwa na muo, ne Bambao yo ihimi iwaniliwa ne ze hamadi za Ikoni. Leo kena ukiri. Mdje mrenge Bambao mwidzihe na muo bo CRC, na pvo ngapvo mawatania wahe Komori wahe Bambao, walo yapvo, waono haya ne Bambao hao, waono zilisa ne Bambao hao, leo kamna udja mzingare Bambao yo, mwidzihe, mwipvaze nkudi, mwipvaze nguo za madzi, ni wandru wahe CRC, sa rimdjuwani. Watukufu ngarindjiao. Mwana mshe wangu Danieli, wona ka ngazirisao, ngazidudusao. Husa urengo uka wende leader wahe CRC, ilo harumwa e Bambao. Wahukubali ye Bambao ka wewe, husa urendeha. Nde numéro 1 wahe siasa, ehe le fudjari la Assoumani Azali, ya harumwa e Bambao. Yapvo, mndru djipva sheo, mndru hadjinika makamu, mndru hadjirenge kaya, ho wakati lilo hunu ngami leader harumwa e Bambao. Mndru hadjipve sheo. Eka kweli, kamdjabalia uzufu, kamdjabalia roho mbi, kamdjabalia niyambi harumwa e Bambao. Leo uka ministre. Bo Danieli. Ukaya ye plasi Fatihu yaliyo leo. Huonesa, hupvua mabwibwi, hupvua vurobaye, huwanua ye Bambao kaya, ye mndru wone harumwa e Bambao, Danieli. Yende hata Sheihani, mdjomba haho, na Muhamadi Ismaila. Wao ndo wandru waka swafi awali harumwa e Bambao yahe CRC. Wandru wo piya watulwa makangani wabaliliwa hasibabu ndawo bo Daniel. Ehe, ele bo Daniel. Ngono ndziro ho siha mabinguni. Ngono ndziro hwenda Mde. Ngono ndziro hwenda Bweni. Ngono ndziro hwenda Mvuni. Mwambiye le fudjari la Assoumani Azali ka mimi tsi mndru hwenda candidat. Hauka ngami leader harumwa e Bambao. Apvo pvasa nariwonese hata rihundre mwana wahe e Bambao yahangu yende harumwa ze voti zinu. Sha ukiri hurumilwa, bo Daniel ngorumilwa hata hapvasa, yo tsihwambiya, tsimwambiyani, nyi wana wahe Komori pimla, Azali ngudjo mrumiliyani hata mfe yapvo. Ilmu yahaho bo Daniel wadjinika kangona ha ilmu, na sheo na maarifa, kudjadjo nda harumwa ze voti zinu. Bo Daniel, yo uono rifiwa ni wana wayili, e kapitali yahatru ya Ikoni itulwa mndro, pvwaulwa wandru wafu, rika humlindani wana wahe Bambao, mfanye mahakama ya wana hatru, leo ngamdjo mreme masambe na madjaliko, hasibabu lele fudjari la Assoumani Azali. La, tsi djao. Tsi djao wana wa Komori. Rika humlindani mrifanye mahakama harumwa e Bambao, mwana hatru yarolwa hitswa harumwa ye kijeshi. Rika hulinda ni makadri mzingarao le fudjari la Assoumani Azali, mwambe nganyi siasa ndzima, mruhubiriye no wana hatru warolwa hitswa. Sha leo bo Daniel ngokiri mna fatihu nde nkafiri ya Assoumani Azali, yadje yahurumiye, yadje yarumiye le bavu laho bo Daniel. Zirisa, ngazirisao. Hauka leo ngono watriya candidature ya udéputé na uka hukaya chef de gouvernement yahe le fudjari la Assoumani Azali, hudja uka ministre, leo ngono wakiri fatihu ne le fudjari la Assoumani Azali, wadjuwa urumiye bo Daniel, wa upvehe harumwa ukandida wa udéputé harumwa e Bambao. Kutsuona kapvo djipvunguwa, shila she wakanisho shilawa. Yapvo leo ngoni kosubutu ruohe mkazi, udje mabinguni, udje Mde, udje Vuvuni, udje amengo fole budjiliyo. Na huri, mwana Mbambao harolwa hitswa. Tsiyo mwana mkazi tsuwo, haulwa wapvuruza isimani, kapvatsi mahakama. Leo ngamdjuhao, yene mamba kaya nyinyi wandru mshangiriya le fudjari la Assoumani Azali, kamtsina ilmu, hamwe mwendo pvala, ngamrengao mishahara basi, sha kamtsiona ukaya, e ilmu mndru yatrinwayo, kayiri mndru yaitowe, mndru yafe prison, hau mndru yavukishe umma. Leo ngakwiri mkiri za ilmu zanyu, tsimwambiyani wandru wahe Bambao, pvanu hata alifu mi kadju yandzi hata yebe. Djabu kanga wandru wanandzisha upvanu nde, mi ntsina haja, ngamwambo, ezilo muhimu za mwana Mkomori, yale yanwe, yahundre maesha mema. Pvanu wene ratsusoma, o wazee wahatru, nusu, o wazee wahatru. Wakana muo kaya, mwana atsusoma ba ngudjo nda ke katoliki ngudjo, izo piya. Apvasa, zidjari pwe mabubu ya upya msomo, mwendo pvondze mwene msomo mdja. E ilimu yahanyu kweli ngamdjo fatihu, ka fatihu kadjasoma. Watsofanya dja mbaba hahe. Mbaba hadja hundre bursu apvo apve hende Maroku. Haza ya loniyo ya watso kado pa mikate. Noni kele jeshi, hokaza gradi ya pvanu kwa bunduki henda wa wandru. Leo tsuwo, ye nkafiri ya Assoumani Azali. Idjamba isoma ipvezo na Marekani, itsoka djuma ula sandwichi yo hata na lambargere hata ikawa djazao. Omwiso wadjani kwa yezi ya ukaya ke directeur wahe ze banki za Komori, harenge ze mali zo hangamiza ndo no mzaya, hayi mwiso wa izi tamro, wondru wa yadja mndru milioni wana wa Komori. Bo Daniel. Tsikafikiri kaya ilimu mloniyo. Haa. Mndru iremwa mhono pvola tabu djuwa mbe no, mi tsi mndru wa ukiya saba sane na karma kandida wa député harumwa e Bambao. Apvo eka leo. Mwana Mbambao leo ngudjo kada shindana mwana Mvuni, mwana Mabinguni, mwana Mumbweni, bo Daniel, mwana Mumde. Hasibabu ndele fudjari la Assoumani Azali. Aibu ndziro. Aibu ndziro ya riela harumwa e Bambao, iyo tse iyo ifanyisha Ikoni tsena. Le fudjari la Assoumani Azali, tsi lo lende rirenge mwana Mwikoni, hari yende harumwa candidature. Iyo mtsorululo wana hatru, mrihibia ze mali zahatru, mritrina mndro, mdzi wana hatru na mole ngamdjo tsena mdje mtia mwadza pvatsi. Bahi, tsika wa pvanu. Mimi, zembi zidjo hudja mdjo zamba, ze ndjema zidjo hudja mdjo zamba, Mnyezi Mngu waye she, yariridhikiya, Omo unu, no ukana mo kapvatsi mwanadamu mdzima, udjo shinda mduzuwe, hau ya mtowe, ero pvatsina ezi ya Mnyezi Mungu. Sha eka ze kweli zidja, nge lazimu rizambe. Zembi ze hidja hifo rizambe. Eza utukuze Bambao ilazimu rizambe. Eza utukuze mdji wa Mkazi ilazimu rizambe. Ba mi mwana nazalwa harumwa mdji wa Mkazi. Sha tsisikitiha, tsitaabiha. Pvane mana natsuka tsirongowa rangu juzi, ndo wafati wahe mze wahangu yali harumwa mdji wa Fumbuni. Sha eza fanyishiha bo Danieli, zirisa ha ilmu ulo nayo. Kedjakiri ukale ongondo washindane na mwana yali harumwa Bambao leo, wendo wadjo mtrendeza bo Danieli. Sha leo wakaona ukaya, ye mwana woyi, e duniya piya nge mwandzao, ye mwana woyi hatukuziwa Danieli, Danieli ngwandziwa no Wakomori, nande na msidjini. Voilà, yende heli le fudjari la Assoumani Azali yakorumiwa na Wakomori. Yo urumiliwa wana wa Komori wasoma wandziwao, warumiye wana wao, wasankidi. Kwa kwa hemsi udju, izo nde zaka hupara le bo Danieli. Amba ndzo no hameka kudjenda watowe candidature waho bo Danieli. Yapvo ngiyo hama, wali wadjimbi bo Danieli harumwa Bambao, wasiya madji, watsuzorova harumwa madji, warema watsambaliya. Iyo nde siake nkuu yahe le fudjari la Assoumani Azali yakorumiya wana wa Komori. Namwone, e makadiri ya Ikoni piya le fudjari la Assoumani Azali harumiya omdji wa Ikoni. Na harumwa Komori, eka ngapvo makadiri wasoma, harumwa ntsi, ba Ikoni numéro 1. Engwa unda hwapvasa bo Danieli. Hawarariya, hawatafada, hapasha, hata ila sharafa sha mdji wa Ikoni. Le fudjari la Assoumani Azali, hende hazima omdji wa Ikoni. Iyo leo bahe ngwandzo udjuwe kale, harumwa Bambao. Mwana ulo na ilmu Danieli, hende hamfakuo pvani yakaya hamfoboa hadja wa Komori waonisone ze alama, e mwana wengu djulihaniyo harumwa Komori, e mwiso wapvo nari msidjini. Na pvo bo Danieli ngarohambia wondro. Pvanu wo mongoni mwa wandru wahe mafudjari wa Assoumani Azali, muwa wana, nora la hitswa wana wa Komori, pvanu kartsudja pvanu ndo upva mafura, ndo amba mwana, heni mndru lo harumwa ye damu hele fudjari la Assoumani Azali, karina humba nafasi. Sha ngarambo kaya ilmu Mwenyezi Mungu yahupva, le fudjari tsi lo lende lihusidjini, lihupvasheo, lihudharau, lihurende tsi hindru, hauka ngwandzo upve harumwa candidature. Na pvo huono kaya. Pvwaka mwana shababi wa maha 24, yalo mdjini Vuvuni. Yaralahitsa bahari hahibi, hapvundzu nyumba, harenge zindru, na pvo leo Belu hangamize Komori, Msaidiye hangamize Komori, Djayo Hamada Shanfi hangamize Komori, Lukumani na Fati wangamize Komori. Ne Sufe Djihadi, kwadjatulwa prison, kwadjatulwa hafa. Sheli yahinda yahiba kantini, hau yahiba buji, ndo tsugo uralwa hitswa. Bahi, saizo karidjalinda mahakama harumwa Bambao, ngasina le banguzi la tahapvasa. Karidjadjuwa tamba ndapvo, bo Danieli. Tsuwo mwana mkazi haralwa hitswa havuruzwa isimani. Haralwa hitswa. Wendji kwadjwaka humdjuwa ndo mkwatsi kwadjwaka humdjuwa mwana hafa. Na ule mwana mshe wahatru. Haralwa hitswa. Ehe. E mahakama fanya. Ngarengo wandru wawende wa ntsi yapvo. Wadje wale. Na nyi nganimwambiani bo wa Komori. Wanadamu wara ze hitswa za wana wa Komori. Warengwa watulwa mo prison bo wa Komori. Wao ngwa formé wao na Lukumani. Maudu kafati wadja heya yapvo, wao ndo wadjoka udja warengele jeshi, apvo kwatsina mndru wadjo mpardonner bo wa Komori. Na mdjuwe ze loi Assoumani Azali, no wana hahe wafanyao, ngwafanyao roho mbi wahangamize Komori. Sha wanaziwana, wauwa wananyawo walo mo prison iyo, ilazimu kwana wao pia waulwa wafu, maudu basi djoka mwana harumwa bavu. Hadjo fanya itrendwa hama ndisho, sha waundjilwa pvontsi pia ngwalisiwa nonosiwa, wo maharibi yapvo ngwadjo watulwa magarini yapvo, wendza Mbadjini, wendza ya Mahame, wendza Mbwankuu, wende wahibize mbene ze mbuzi watulwa magarini, wadje watsindze ma procureur, wadje watsindze ze ministre, warudi tsena waredjehe mwele pashe. Ba uwa wekeye zinu, ifotso hale fudjari la Assoumani Azali, e mwana hahe ngudjo rengwa wandru wa wadjo wariwanilie, o kwalo warifanya bêtise ngwadjo hangamize Komori. Tosa na salamu na zimwendelee. Watukufu waho mdji wa Ikoni. Niwandzao he roho yahangu. Haukaya mana nilo na muwa pvasa, ndapvo ka tsizalwa harumwa mdji wa Mkazi, tsizalwa harumwa Bambao. Sho waritsenga hata ridjelike wanadamu, nde capitale yahatru, yalo ho mdji wa Ikoni, yatrendela meza Hamadi za Ikoni. Leo pvwalo Bambao. Omdji wa mwa hustehi. Netsi nde siasa inu. Sha rangu pvo Tasimi handzo mdji wa Ikoni, haukaya katsi ndo wo karidjadjo kaya harumwa emidji yahatru. Yo midji mishashi. Idjulihani hawo, harumwa e Bambao yahatru. Hole rika udja pvanu ridje rishemezo mdji wa Ikoni. Ya uka kena ukiri pvwadji warengwa rirumilwa harumwa mdji wa Ikoni. Mkubali wandru wanu wadjo warenge kaya hari lengo ndo harumwa makandidatiri, wadjo warimanise malaho hatru. Eze promesse zani ko mdji wa Ikoni nda, rambe ngaridjo kana madji, ngaridjo kana pare, ngahina zo ndrongo zontsi pia ngazidjo kana mdji wa Ikoni. Ngizo nda, sha lengo ndo wafobowe mwana Mwikoni, leo yadja mlengo ndo candidature, hele fudja la Assoumani Azali. Ritsoka harumwa ngaride, ridjimane, rilaanihe. Na rilaani wanadamu wanu, bo wa Komori. Bo wakati udja bo Bambao. Haukaya ye CRC yinu kedjarilwa hindru harumwa e Bambao. Wanu wanadamu, wapewa harumwa e Bambao kapvatsi dje nishani ya pewu yahe CRC yinu. Hindje malaho yahatru yaunguwe malaho, yaunguwe midji, yaunguwe e mabavu. Wadjinene kaya leo ngwa wanadamu, ngwaso pvanu ngwaposhe midji yahatru, ngwadharau hasabu lele fudjari la Assoumani Azali. Leo nyi ndo mlo na le dalao bo Ikoni. Leo ndo mlo na le dalao la uzihira le fudjari la Assoumani Azali. Ritsikiri rihadwa la tsena bo Ikoni. Ba ngamonao. Ministre, chef de gouvernement yakaya, le nkafiri ya Assoumani Azali, yarenga ukale ne irume Komori, tsiyo, hende yarenge ma ministre ramba ni ma Caritas, hadja hawanome, ili heni mrendari ya dafile bavu lawo. E mtsidjoro wana wa Komori hitswa, mhibize mali za daula, mdjitajirisa. Ha, fatiwa hele fudjari la Assoumani Azali, ngutiola bo tasi bo djona mtowa, hasa harende hadje sha, dje alimentaire. Wagine, ehe stari, ha, ngurongola bo tasi ya towa, wala tiola bo djuwani, ehe, ngiya bo le bo wa Komori tsoka harumwa, pvanu hata ndi. Bahi pvanu le bo wa Ikoni. Ridjuwa ukaya. Nyi nde mwatsenga e Bambao, ritsi hadala ne mbasese ya hele fudjari la Assoumani Azali, wadja warimenyele midji yahatru, eka kweli ngwandzo wavotewa, na wafanye mahakama ya gazo, no wananyasi walwao, zire walio yapvo, wafanye mahakama. Rende harumwa voti. Mwana hatru Aimani haralwa hitswa, ele ngamdjo ka undjame mabavu yatru mfanye mabudjilio. La, tsidja bo wa Komori. Tosa na salamu na zimwendeleni. Leo ngamwona hata mamera. Ngwaritse ngwandzo warenge mamera. Yo aibu ndziro bo wa Komori. Wakane mamera, wakane mazefu wa mdji, wakane madepite, wakane le fudjari la Assoumani Azali, hata le jeshi ngwaonilo, o wafanya me Komori. O warifanyia ndrongo hini, leo tsizo bo wa Komori, ngiamishiya ukaya le fudjari la Belu na Msaidie ngwandzo wadondjo midjini. Bo wa Komori, Msaidie, ola nde yarongoa yamba ukaya, Feswali wadjiwa. Bapale hadjiwa. Ngele o Msaidie ngudjo ka urenga mekuro bo wa Komori, yandjie harumwa midji yahatru rimbe nafasi, na pulasha hitswa Msaidie. Belu na pulasha hitswa ba hazamba. Hamba leo ngu hantse bafuta. Bahi wandru wanu wandjia harumwa mabavu yahatru bo wa Komori, bo hentsi ya Komori. Wandru wahe CRC, wandjia harumwa malaho yahatru na midji yahatru na wapvulezi itswa ba wontsi wanadamu waralwa hera mwe ardhwi ya Komori. Wo tsena ngwadjo djo wariuwe. Djeheri wasa warafishe, uka ngwadjo ka urangamiza bo wa Komori. Yapvo leo, rikandza ripve risala inu harumwa e Bambao ukaya, tsi haki, thumma tsi haki, bo Danieli ya ukawa, wende wasidjiniwa, nele fudjari la Assoumani Azali, ne nkafiri ya Izaya, le wambila kaya Daniel harumwa e Bambao, o, haunishiya, o muswabo ni wa husise ntontoni, le wadjo ka mwana mbamba bo maudu, yende yashindane nawe, yahundra nditse na umbohe, yo aibu ndziro bo Danieli, eka huishiya, yahamba mdjomba Maria kukudja ishiya, nezi mwili amba nuhambia ezo, sha msidjini, le fudjari la Assoumani Azali, hakahandza yadje yaumenye carrière ya bo Daniel, sha ilazimu yaonese uka no, epvanu ye leader nilo naye Daniel harumwa Bambao, nende yatsahe mwana, pvahe Daniel hamhumilo dingoni. Sha kedja lazimu yadje yaurenge bo Daniel, indi yausiswa harumwa ubwabwa unu bo Daniel. Tosa na salamu, nazimwendeleni, haina pvale pvale mwana Mkomori, ulo ndani lolo pvondze, nazimwendeleni, insha Allah. Naomba Mwenyezi Mungu ritiye twaliki pvanu wakaya ngapvo wanadamu, wandzo wadjeleze nayi, hau wandzo wadjifikire nayi, she makati yadjao. Wandru wao ngaridjo walaya harumwa Bambao, na wao ngwadjo tsaha mivuvu washawe, wadjo pasua mpado, sha wakati ulo nuwo, Allah wahidu. Wo ndo rimwabuduo waye she. Sha haina mndru djo pvandza apvirile mndru bapvuni, ha ndrongo ya dunia, ha ndrongo ya siasa, andza arumile mndru, ngaridjo towa zindji, naye hata ze nkabwa kanohundra, ndziya wazitiye ngwadjo heuha. Tosa na salamu nazimwendeleni. Watukufu, ngasina sunne pvanu, omdji wa Bangwa riudjuwao, ukati zamba, ngamdjo angaliya ye discours nayitowa nyumeni pvanu yahusu Bangwa wakaenda déposer o candidat wahe mwana hawo. Ndaye ntswapvili, entswapvili ritsoparwa. Tsiheya tsizamba, tsamba nyi wandru wa Bangwa, Fatihu, na mdzadze Ambari, mdzadze wa ifuba sha peu, kana yona dzitso djema, yahe o candidat wahe mwana wa Mbangwa, ngudjo itowa, ngudjo itowa. Allahu Akbar. Jalla Jalalu. Tsasi. Tsasi zidja. Zidja matsoni, dja djandje, tsa izo wana wahe, e hambu wa mdjini Bangwa, ngammonao zidjiriyo. Ye uka wanadamu wanu, kwatsu tsaha heri yahe ntsi, sha ngwatsaho shari. Na nina mweshele bo wa Komori. Na mweshele bo wa Komori. Harumwa ye dunia piya, yo kire kapvaka sava wa ntsi, halawa wo pvira maha 50, nge pvwadja sava udjo djana kweli, hau maha djana. Bahi Mungu Azali Swalihi, hamba ukaya, ezi djoka hudja pvanu ya raru, idjoka ayi Mungu Azali Swalihi, hamba enkodo ngedjo handisa Itsandra mdjini, iwaswili pvo mrodju wa Mtsudje. Emaarifa ngamyaonao, bo wa Komori. Sa zinu. Sa izo zidjuhiri ukaya, harumwa hambu ngapvo makadri. Inde mana mba kaya, yinu yezi ya widzi, yinu yezi yahe mafudjari, yaani yinu yezi ya ukaya, Mwenyezi Mungu kana wanusuru ka anu madhwalimu bo wa Komori. Mwenyezi Mungu kana nusuru dhwalimu. Fatihu kande na mbabaho, hufanya maha mingapvi? Hufanya maha mingapvi nda na mbabaho? Ilazimu utiye mbabaho eka pvwa mvubwe, umweneze bo mbaba nungo pvwa mvubwe. Sha uketsa tabasa umri usango dangu hango ndo lazimu djo utiye minu. C'est trop tard. Wa urendi nywa yinu, wa urendi nywa ya ndrabo, sha ruhambiya ukaya, Ambari, kana henda kiyama nda ine le fudja la Assoumani Azali. Raha edja roha tsozi, la ma imani, hau la magazo, hau le he mdrumshe Feswali na mutru, hau bapvale, kana henda kiyama raha odja roha tsozi. Ngarizilindao ye safara leo. Bo wa Komori. Kena ukiri, le fudja la Assoumani Azali yarenge zi hatwa, yarirende mateka, yarirohore no wadzadze hatru no wanashe hatru. Yado tamani yarenge hama ngu tamani shahula yehila, rike pvanu reziona. Eke position ya Komori, yatolwa ni Mwinyi Baraka Said Swalihi, ngwa kontra intérêt ya dunia, si wana wa Komori karisi yawo. Ridja harumwa ntsi ngaruonao. Bahi tsa izo zidjiri, e candidature yahe mwananyasi Mbangwa isa yanulewa, rimwambiyeni bo hambu ukaya, le fudja la Assoumani Azali, ye kandza mwana Mhambu, ye kandza mwana Mndzuwani. Haukaya, wana wa Komori piya wa Mtsudje, wa Hambu, walo yapvo, namrambiye opvahanu le fudja la Assoumani Azali yawala mri harumwa e Hambu. Omri yakandza yaune, ndo Idrisi yadjangamize masiwa. Haruwo ndo mri yakandza ende yauwale harumwa e Hambu. Ila, nde mana kandza nihambe bo Daniel, kawo yo urumiyo wana wa Komori, wola mndru mwendza maarifa. Hasi yapvo hende harenge Idrisi, hangamize masiwa. Ehe, ngapvo mwana Mkomori yandzo yamwone, kapvatsi, bo Daniel. Yapvo wana wa Bambao ngwadjo ukana dzitso djema, wandru watsohundra mwenje, watsohundra madji, watsohundra mbandru wahala, watsona lapitali. E Bambao yatsambaliya. Leo ndo mdjo kaubala makesi mdji harumwa emidji yahatru mwabenga ngamwendesa voti. Wendji kwana unika twamaa. Wendji kwana unika uaminifu. Hauka ye voti mndru ende yatine mndru, ile mndru nguniko mndru muaminifu, udjo timize miadi. Ndiyo nda. Le fudja la Assoumani Azali. Namrambiye mahala hafanya miadi. Harumwa emabavu yahatru. Tsayo, Hambu hiho, bo Daniel. Katsandza pvake mri ho katsi nde mwana wahe. Ehe. Ngeye yezi, yetsi yezi. Yo mafudjari. Wandzo wangamize Komori. Bahi bo Hambu ngamwonao. Namwono pvanu Général Salim yaliyo. Engeye katsi. Namwone mwana mumdzadze yatsokanda ngulo mhono. Nele fudjari la Assoumani Azali na Kiki. Namwone mwana mdzadze yatsokanda remwa sinda yaka Docteur Mwende angamiziwa. Ehe. Eyapvo leo, bo Hambu, ngamkubaliyo kweli, wake mwana wahe Hambu, leo ambe ngwendo teka candidature. Ende yatola hasibabu Fati wa Azali, apvo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apvo ritso kadari hepvanu rimwambeni ka zila razamba juzi, Mnyezi Mngu hadjaaliya tsasi, karidjatimizi mwezi, wala karidjatimizi miezi mili, tsa zinu zidja. Tosa na salamu nazimwendeleeni. Haina pvale pvale mwana Mkomori ulo ndani ulo pvondze. Ngarongoza diaspora ya baraka. Ngarongoza diaspora ya baraka. Haina mwana Mkomori wane bwana inu. He makati rilo nayo yanu. Ngapvo watuliya, bari ngwandzo wasome masiwani, ngapvo waho pvo dju, ngapvo wadjo kandza djau, izo piya riziono. Mi mwana mkazi, ridjoka harumwa ada na mila, hawindji, hawindji fanyishaho, yo fanyishaho mdjo ukazi. Ngamina wana, ngamina wadjuhu, ngamina zilembo, piya ngawandze na wafungeza na mboda. Sha leo, eheli ye Komori iliyo, heni mndru mrasoha, yo hangale wakati yadjo karomo mndri. Karina uka pvanu, rambe ze ndrongo zo ndo nayi, ridondja mivuvundre tsatsa, yende mandzo nambe omuni baraka Said Swalihi. Mimi hata stilo tsina djwa izingarani yandzihe. Sha ngami watwaniye ne Komori yenshi. Wewe ngwandzo unikuwa, ezi bo Mwinyi Baraka, udjo wangamize wana wa Komori tsena, na muwadjuwe bo wa Komori kaya, wanu djana, leo, nde ila Abdallah Abdou Hassane hambe, wanu wandru mavura bange, ngwapatsanao, sha wakati Mkomori yadjuwa udja rotso hunu wanako. Diaspora Baraka. Naridjitole, ba Mnyezi Mungu tso nguroneso, e alama ukaya, ngasi washashi pvanu, sha Mnyezi Mungu rishifai, Mnyezi Mungu ritukuzo, heze mbiyo, bo radjitole ya sababu nde mbwana yi. Naredjeze mbwana harumwa pvasa ze aéroport zahatru, rangu Marignane, rangu Lyon, rangu Paris, narudondjia pvasa harumwa ze terrain, recontrôler mabwidzi yanu. Ba yeka nde gouverneur Mkomori yadja hunu juzi. Eka si wasari karizidjuwa, hadjo kahende. Kadjadjo nda kamili, haukayi wanadamu wala ngwangamizayo Komori. Izo ndizo namba Bibi Farwati. Nyi wandru mlo Nice, Bibi Farwati. Kahawaswili ntsi ya Farantsa inu. Namridjuze, rangu Paris, Marseille, Lyon, Nice, haka ola hadhulumu e Komori, hapvweshe e Komori, e wandru wa mada wanu tsi wapve nafasi. Bahi benu namsaidiye, ne djama ndwao, wadopvira udja harumwa ze terrain hunu, otsatsaya, udja pvanu, wandru wana riba ima, e mabao, riwadjuwa, riwalengwe baba nusu wa sasa, rikazi ya carte rouge, apvatsi tsina riwakaze carte rouge wa hame ntsi inu, ngasina droit, wa Komori. Hauka si ngasi pvanu, ngaridaileyo Komori, walo ula ngwangamize Komori, yapvo redja hunu riwabuliya, yapvo riwanike sheme kaya, sisi watoto kanu rarauwa, sha weza ngwadjao no ndazao, no, apvasa naribaye. Emi wangu. Le fudjari liwangwe zitswa piya, hau entsi yatru ikendru. Sha kena ukiri, Mzimba yadja hunu, yadoka wayesiha, Mwinyi Baraka ndo dja hunu, yeka wayesiha, Beni yadja hunu, yeka wayesiha, kawondo wandru wadhulumu eko bora. Hamba juzi ye gouverneur wala mtsoka mrenge madjamro muyapviya hapvo muheleleshe itswa, haukaya wala mongoni mwa wandru kaya, wandzo wangamize Komori. Na leo bahati iyo, ikaya hahe. Ye bahati iyo ikaya, ikaya wanga musheo, eka le fudjari la Assoumani Azali linu lifu, yapvo lazimu gouverneur yarenge ze dhwamana izo. Sha ze taratibu zontsi piya ngutsahe nkafiri yahahe, nde yadje yarenge ze dhwamana. Sha ilazimu ye gouverneur yasabotewa, eka le fudjari, lunguho mndru, hau lunguhe mashishiyo, katsuishiya, yapvo yalazimu yarenge ezi nde gouverneur. Tsuwo ngutso mtowa yedja harumwa bwati hunu, no mtowa no mredjeza, na ubala wandru wakangwadja hunu, yarenge ze mali izo eka wenda zahe. Uwo tsi dhwamana. Tsola pvasa, e Komori ile mapvo ntsi ngendao. Ye terrain ile ilazimu ya iwanili ya terrain ile wana wa Komori. Wareseve ze match za harumwa entsi yahatru. She wana wa Komori sala sarende handishe, ngarolo remeya pvondze, na pvo ngasina ziwandza, ngasina mali, e daula Komori ile mapvo ntsi. Ori kandza rindjiye pvapvi titi pvanu rimwambiyeni bo wa Komori kaya, na rindjiya pvasa. Haina pvali pvwa mwana Mkomori. Wane mbwana inu, eri sikentsi mondani, hau eri sikentsi mo pvondze hunu, hari kantsi pvanu, rudo towa ze ndrongoo zi, sha na rudo tapiliya, wandru wao watsidje pvanu, wadje warangamiza, ba, ze ndrongoo le fudjari la Assoumani Azali yalo nilo, ngwandzo yalimine wana wa Komori walo harumwa entsi inu. Waho pvanu, werengowa yeze haki za wa Komori. Tosa na salamu na zimwendeleeni, rimdjuzeni, bo wa Komori ha jimla. Haina pvali pvwa mwana Mkomori, rimdjuzeni ukaya Maître Ridja harionesa picha. Kuku, hauka haireme tsena la, e kafiri ya Assoumani Azali nemba gouvernement ye. Maître Ridja, il arrive, ha frappé, bo wa Komori, hauka ze ndrongoo zila, le fudjari katsuswa mtsana. Fakiri wa mdadabi hatowa ze mali zahe daula Komori, ili yadjiangaliye. Apvo tsika udja pvandje nishuhudiso mdji wa Fumbuni. Rimwambiyeni ukaya bo mdji wa Fumbuni. Rangu Fatihu wa Azali, Lukumani wa Azali, Msaidiye, Belu, Fakiri wa mdadabi. Ndele fudjari la procureur, Junaidi. Wandru wawo watriya nkabwa, ngwandzo wangamize wana wa Komori, hususwani Maître Ilarifu. Ndo ukanya wananyasi wa Fumbuni ne Mbadjini. Baba na pvasa ze nkodo ngadjo kado udja, hama bavu wa pvasa, hauka ngamwonao le procureur ya uwafanu hanomewa daradja pvwenda ya uwafanu, yarenga koloneli Naufali yamvaze aibu ila, haendele fudjari limnome, maudu harumwa ze voti zinu, zidja zikeletsize kuka kweli, heni djo heza lafuza harumwa emidji yahatru ne mabavu yahatru, yende yangamiziwa. Bahi nyi wa Fumbuni, hususwani mdji wa Fumbuni. Namke ha itifaki mdo tunda koloneli, mdo tunda Maître Ilarifu haku hakuru walo Maore, walo Farantsa, piya hene pvahanu djo kandza pvengayo, ba wanadamu wao na wavumbwa pvanu, wanadamu watriya nkabwa, nili wangamize haina mwana Mkomori, utsudjuwa mba tsidjao, fetsuze Maître Ilarifu bo wa Komori. Izo ntsu zamba, izo nazamba juzi zabangwa tsa izo Mwenyezi Mungu tsa izo. Pvanu sisi, eheli watsatsayao wadjuwe zahatru hunu, yende eli pvatsu litsatsao ridjuwe zahao. Sisi shirilindao pvanu nde mauti. Hau yentsi yahatru ikendro. Si karidjaha pvanu dje dwambe ka ngarandzo woyi, hau riyenge woyi. Ba iye be ikene maudu pvo tasi, yeka pvahe ya raisi yapvo, ngondo kinyume ni wa Komori, ndele rayi yo, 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 yo. Nitriye taliki ya mwiso, ba tsirenge dakika zindji, nimwambiyeni bo Wandzuwani. Wana wa Madabala wasomo pvondze wadja, wanu majeshi, Cheki na Abderemane. Bahi, le fudjari la Assoumani Azali, woye kandza mwana Mndzuwani. Bahi pvaka bwana Tsola dwambila komanda, bala komanda hau colonel, je sais pas si mdwaza, Maungwana. wala harumwa mdji wa Mtsudje. Bahi le fudjari la Assoumani Azali, izo yakamwambia hili, hamba tsorongoa na Ahmed Abdallah wa hentsi tsuntsu yo, wadolima na hwenda nku, na dohenda pvondze watsunde nafasi ya uruha yusa Moroni hau Ntsudjini. Iyo ne mana wa bo Wandzuwani, hewe bo Wandzuwani, mrenge, mrenge, mrenge le fudjari la Assoumani Azali. Sho mwiso ngodjo dja mwi. Pvanu si ngari heo pvanu ngaridale masiwa yo mane. Nyinyi mtsatsa msiuha. Ngamrao. Tsiyo ngudjo kaudja 2029 ye mwana atre candidature yo tsena. Au kahazamba. Hamba mimi apvasa ndele fudjari. Hamba mdjo dja nenge nationalité. Nyuma kele. Mwono tsayi yo mwiso ngodjao. Wamwisha ukiki. Haka handziwa ho kapitali, mwana Moroni, yafaidisha wana wendji harumwa omdji wa Moroni. Ele tsi ndeze nvu za, tsi ndeze ndo zifanya Moroni. Leo hazirantsi ngodjo Ndzuwani. Ili yaonese ukaya mwana Mkomori, ayi mwiso Ngazidja ngudjo towa candidature. Iyo piège bo Wandzuwani. Na nyi eka kiki hadja iho na mumtriye shebuni, mumlembeze bo Wandzuwani. Ba uwo tsi mndru wona, wonde yarenga Sambi, yamtapilizwa mbali la bo Mtsamdu. Tosa, na salamu na zimwendeleni. Haina mwanamshe watru lo pvanu taabiho. Mwenyezi Mungu namhifadhi. Heni mwanamshe watru pvanu tsona mndrumme, Mngu yambe mndrumme wa halali wa hunu duniani na akhira. Haina mwananyasi lo pvanu tsona mndrumshe, Mngu yambe mndrumshe wa halali wa hunu duniani. Wananyasi walo bo prison, Mwenyezi Mungu yawatowe, wadjendo biidhnillahi karim. Mwenyezi Mungu yaridjaanlie kheri, insha Allah Taala. Haina mwananyasi lo pvanu. 50%. Wananyasi walo pvanu, watsona kartasi, Mwenyezi Mungu yawadjaanlie wazihundre, insha Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Haina mwananyasi lo pvanu, taabiyo kartasi, hau ya déposer dossier pvo ntsi dju pvanu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ngaruhumiyao, ngoripvo, ngoripvo, bo Mwenyezi Mungu, shifai wa Komori walo harumwa entsi inu, Mwenyezi Mungu awatowe harumwa taabu, Mwenyezi Mungu aripve heri, Mwenyezi Mungu adjaanlie ntsi yatru djendera yonende, biidhnillahi karim. Kayina mwanama namkosa pvanu, ngamtsaho swamaha, naomba Mwenyezi Mungu bo Wakomori, omsihiri wa Marseille, omsihiri wa Marseille, Mwenyezi Mungu adjaanlie usotulwa ndziani wendao, haina mwananyasi lo pvanu natowe sadaka, na urongoza fundi Djibril, wahe darasa, na fundi Musa, wahe udhuri wa dini, na mziye ze swadaka za Komori, mtowe ze sadaka iyo, risaidie omsihiri wa Marseille, bapvo, ndo Mwenyezi Mungu adjo mshifaini, ndo ridjo udjuwa ko kweli ye darasa inu, ngiyo na mbo kweli, ne udo towa ze sadaka zao, harumwa entsi inu mndru djo fanya ibada, djo fanya ndrongo hama msihiri, upala shopvo ntsi dju pvanu, uhaeneza ye dini ya Mungu na mtrume haku haku, bahi namfanye nyi mafundi, mredjeze, mtowe ze sadaka zahanyu, Mwenyezi Mungu arishifai, insha Allah Taala. Naomba Mwenyezi Mungu, ka ngaridjo onana, ika tsikosa mwanama pvanu, ngamtsaho swamaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ye Komori ifarikiana ne dunia ha umri wa maha 40. Abenge mi alias Politique Hanwa Paha, Owatsoni Djuanda. Spécial dédicace à mon frère Alpitre Central. Politique na mumwidje, politique ndola. Politique na mumwidje, politique ndoyi. Politique na mumwidje, politique ndoyi. Sikoso mon frère du sang, uno muhima. Ndo harire mambo yake Komoria, kiyo harimwa jahannama. Oye Dieu, si ndo l'enfer tuza. Wanama wa yangwa hangwe, kama ngwe mfumi wangwe, ngamira zinire mwangwe. Ngamira zini bubula niranganyiwa, ni fudula fudula jamatata. Sha ye Imamu Mkomori kudjolane hawiya, ya bishiye sairi, ya kaze mtawe jahannama.